bisingo tongnai rokno nongni aswk khe achuknai nainani bagwi request khlaijago. Kebo ground bisingo habwi naina hwnwi ta uansukdi. Aboni bagwi chwng nongno bar bar request khlaio. Haino request khlaijago joto dorshok rokno. Ground bisingo kebo ta habdi. Ground bisingo hapkhe khela chengjak glak, khela mwthagwi rwjaknai. Norok khela nainai phano naiman glak. Tongo oi jaga sibra, thangya. Nainani bagwi phainai jotoni khajani takhuk tei bukhuk songno koyo. Norok kisa mat ni phataro ongkhor phainani bagwi koinai. Tamni hinkhe chini khela mwthakjak ring tongkha. Joto nainani bagwi phainai khajani takhuk tei bukhuk songno norokni thani kaisa koimung. Norok bwskango ta thangdi. Norok bwskango ta thangdi. Tamni hinkhe chini khela mwthakjak ring tongkha. Norok ah jaga tongwi nai nango. Hai hai request khlaio. Ground o je tongnai rok. Nwng tak saya ba? Ang nainai no koinani muchungo, please norok ground o ongkhordi, hai khe chwng thangmung chengwi manglak. Hambai.